Niteka n'umunezero ntangere vyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mubana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose tubandanya gushikiriza kuri nombonesha kure yacu kandi yanyu Muhuza TV. Uyu numwanya tugiye kubagezako amakuru biriko biravugwa bigezweko muri kano kanya ngaha mu gihugu c'u Burundi, akaba ari amakuru tuza kugaruka kuri vyinshi bitandukanye cane cane kwa biriko biravugwa mu bisata bitandukanye harimwo politike, ubutungane, imigenderanire n'andi makungu ndetse n'ibindi vyinshi bitandukanye. Gusa reka dukubitire ijisho ryacu hajya ku mugwa mukuru wa politike Igitega, aho Alain Guillaume Bunyoni ari mu bitaro vy'intara bikuru vy'intara ya Gitega, aho agwariye kuva ku munsi wa kane w'indwi iheze nyuma yo kumuvana mwibohero rikuru rya Gitega. Ku munsi w'ejo nibwo hagiye habona inkuru yavuga ko ngo Alain Guillaume Bunyoni yoba arifuje gutoroka ibitaro ndetse agahunga n'igihugu. Aha benshi bakivyumva baguye mu gahundwe, bakibaza ingene umugwayi acungerewe bidasanzwe ku bitaro kandi biri mu ntara irimwo ibiro bikuru irimwo umugwa mukuru wa politike mu gihugu cose yohirahira canke se agatekereza ivyo gutoroka igihugu mu gihe iyo ntara ariyo ikoreramwo abategetsi benshi batandukanye harimwo nk'umukuru w'igihugu, kuko ibiro bikuru vy'umukuru w'igihugu bibarizwa Igitega ndetse n'abashikiranganje bose bakora mu biro vy'umukuru w'igihugu harya kwa Ntare. Ariko benshi bakubise akajisho baribuka ko mu minsi yaheze Tanzania yari yinjiye mu igihugu ca Tanzania kinakurikiranira hafi vya politike y'igihugu c'u Burundi cari cinjiye mu kibazo cy'uyo wahora ari umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi Alain Guillaume Bunyoni. Kuva mu rubanza rwiwe mu ntango gushika kuri uno munsi Tanzania iracotse igitutu President Ndayishimiye kugira ngo barebe ko yorekura Alain Guillaume Bunyoni, nubwo wewe yarahiye akarengwa ko atomurekura kubwo mugambi yari afise wo gushaka kumutembagaza ku butegetsi. Nimba hari ikintu ca mbere igihugu ca Tanzania kirabira hafi harimwo aba bose bivugwa ko barabategetsi begere cane umuhisi Petero Nkurunziza, kwisonga hakaza uyu Alain Guillaume Bunyoni, hakaza Reverend Ndikuriyo n'abandi bategetsi batandukanye benshi cane muzi bakunda kugira ingendo zitandukanye mu gihugu ca Tanzania, bamwe bakazitirira ingendo za politike iz'imigambwe kandi ngo nubundi babagiye kwiganirira n'abategetsi bo muri ico gihugu harimwo nk'uwahora ari umukuru w'ico gihugu ariwe Jakaya Mrisho Kikwete n'abandi batandukanye. Kuva rero Alain Guillaume Bunyoni apfungiwe mw'iboro rikuru rya Gitega, ibintu ntivyoroheye cyane ubutegetsi bwa President Ndayishimiye kubera igitutu igihugu ca Tanzania camye kibashiraho. Gushika naho ku munsi w'ejo havugwa inkuru y'uko Alain Guillaume Bunyoni yoba baragerageje gutoroka iboro rikuru murantunge gutoroka ibitaro agwaremwo mu gihe bamwe bavugaga yuko ari Tanzania ishobora kubimufashamo, nk'uko nanone ngishobora kuba ariyo yafashije uwari umunyamabanga mukuru umugambwe CNDD-FDD kuva mu mwaka w'ibihumbi 2005 gushika mu mwaka w'ibihumbi 2007 agatoroka iboro rikuru rya Mpimba, akaba ari nabo bamwakiriye. Amakuru ahari rero akavuga yuko Tanzania ivy'iki kibazo ca Bunyoni nayo iriko irakirabira hafi cane, kuko ubutegetsi bwa President Ndayishimiye navyo mu mwitwarariko bufite muri no minsi nuko Alain Guillaume Bunyoni agomba kutagira ikibazo na kimwe hariko aravurirwa. Gusa bamwe bakavuga ko amazi ashobora kuba yararenze inkombe mu gihe ubutegetsi bwa President Evariste Ndayishimiye bwihaye ivyo kumwumvisha ari mw'iboro rikuru rya Gitega bikamuviramwo ubugwayi bwo mu mutwe. Bamwe bashobora no kuvuga ko vyoba ari nibisazi, abandi bakavuga ko ari ubugwayi bwo mu mutwe bushobora kumuhitana, kuko muri kano kanya nkuko twebagejije ko mu mwanya muto uheze biriko biravugwa yuko amagara Bunyoni ari hagati y'urupfu n'ubuzima. Ni nako kandi Tanzania nkuko nabandanije kubigaruka ko Tanzania yagiye irashirwa mu majwi menshi cyane kuri dossier z'uyu Alain Guillaume Bunyoni. Tubigarutse ko kandi hari kwigenekerezo ya 27 ukwezi kwa gatanu umwaka w'ibihumbi 2024 no kuvuga mu mwaka uheze, mu gihe urubanza rwa General Bunyoni na bagenzi be rwari rwatanguye mu gice c'iyungururizo muri sentare Nahinyuzwa. Nkuko byari byabayirwa ubwa mbere urwo rubanza n'ubundi rwari rwabereye mu iboro rikuru rya Gitega, mu ntara y'Icese yari rongowe na Emmanuel Gateretse yari umukuru wa sentare Nahinyuzwa w'ico gihe. Ivyavugiwe muri urwo rubanza ntivyari bitandukanye cyane n'ivyavuzwe mu rubanza rwa mbere, yoba inyishu za Bunyoni vyasa cyane n'ivyavuzwe mu rubanza rwabaye muri Munyonyi umwaka w'ibihumbi 2023. Nkuko vyagiye bivugwa kandi kuri ico kintu kimwe mu vyo General Bunyoni yisiguye ko no umugambi wo gutembagaza ubutegetsi bwa President
bwa Perezida Varisito Ndayishimiye. Ngico gihe ngakaba aribwo yari yasavye Tanzania kumufasha muri uwo mugambi. Bamwe bati rero ni nayo mpamvu Tanzania ishobora kuba ikurikiranira ikibazo c'uyu mugabo hafi cyane kugira ngo barabe ko ataco yogigwa n'ubutegetsi bwa Perezida Varisito Ndayishimiye mu gihe bazi yuko bafitaniye imigenderanire idasanzwe kuva CNDD-FDD dishitse ku butegetsi mu mwaka wa 2005 gushika kuri uno munsi. Hano rero Bunyoni yasubiriye kwibutsa ko CNDD-FDD dukorana cyane n'umugambwe CCM cyangwa se chama cha mapinduzi utwara mu gihugu ca Tanzania. Aha General Bunyoni yavuze ko yarondeye cyane Reverend Ndikuriyo umunyamabanga mukuru w'umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD ngamutume kumuvugira muri CCM cyangwa se chama cha mapinduzi, akaba ari umugambwe urongoye igihugu mu gihugu ca Tanzania aramubura. Nibwo rero yaciye aca kuri umwe mu bakomiseri ba CNDD-FDD w'ico gihe witwa Emery kugira muhero ubutumwa Reverend Ndikuriyo ariko asanga siho yari. Muri ibi vyagirije no muri zinsiguro humvikanyemo ikintu gikomeye cyane kandi giteye ubwoba. Bunyoni yari karashira habona kurusha n'ivyo bamwagiriza ko Burundi busa n'ubutwarirwa mu gihugu ca Tanzania kugeza naho bategetsi bakuru mu bibagoye batabaza umugambwe chama cha mapinduzi ngo baje hagati. Iki ni ikintu cizwe neza ngo gishobora kuvyara icaha gikomeye ku bategetsi b'u Burundi. Benshi kandi bakibuka ko ico gihe Bunyoni mu gihe yarahejeje kuburana n'ubundi yagiye yaragirizwa n'ibindi vyaha harimo nko gutuka umukuru w'igihugu ngo ni Vuvuzera be no gutuka wahora ari umushikiranganje wa mbere wamusubira ari we Gervais Nderakobuca ngo ni impene. Aha vyinshi ntivyagarutswe ko. Nanone kandi abenshi bakibuka ikete ryoba ryaravuye mu gihugu ca Tanzania rirungikiwe abo muri CNDD-FDD basaba kwitwararika neza ikibazo cy'uyu wahora ari umushikiranganje wa mbere Guillaume Bunyoni, ndetse banabasaba vyinshi. Gusa President Ndayishimiye arya umutima amenyo ngo ivyatumye bimwe mu vyankenerwa n'ubundi vyanyuraga mu gihugu ca Tanzania bizanga mu gihugu c'u Burundi biciye i Dar es Salaam bitangura kuzibigwa mu gihugu ca Tanzania. Aho benshi bakibuka igihe Perezida Varisito Ndayishimiye yivugira ibibazo vy'igitoro ko hari kimwe mu bihugu bihana imbibe n'u Burundi coba carazibiye igitoro cari kigiye kuza mu Burundi. Abandi nabo bakibuka kandi inkuru yagiye habona ubwo Perezida Samia Suluhu Hassan w'igihugu ca Tanzania ubwiwe yivugiraga yuko hari igihugu coba caramusavye ku kironsi igitoro gusa bakabura amahera mva makungu. Aho benshi bagahita bumva igihugu c'u Burundi. Ari navyo rero bikaza bigahura n'iki kibazo ca Guillaume Bunyoni, kuko Bunyoni acuditse na benshi mu bategetsi bo muri Tanzania kandi bafise ijambo rikomeye hoba mu mugambwe ndetse na politike y'ico gihugu. Ibi kandi tukagarura inkuru nanone yagiye habona kugenekerezo 19 y'ukwezi kwa gatanu mwaka wa 2024 imbere y'imisi 8 ubwo Guillaume Bunyoni yaragiye kwitaba sentare na hinyuzwa. Nibwo Perezida Samia Suluhu Hassan wa Tanzania yarungikiye ingabire idasanzwe Perezida Varisito Ndayishimiye w'u Burundi inyoni zibiri bita mu Gifaransa pawo. Izo nyoni zazanywe n'intumwa zidasanzwe za Perezida Suluhu. Kuva ubwo abarundi batari bake barabazanye insiguro y'iyo ngabire ku rubuga rw'ibiro bikuru vy'umukuru w'igihugu bati ni ikimenyetso c'ubucuti bukomeye. Benshi bagize bati ingabire dukeneye ni igitoro, agasukari, amafaranga mva makungu, inyoni tutazi sizo ziduhanze. Abandi batwenza bati hapfunzwe Bunyoni umugenzi wa Tanzania none Ndayishimiye arungikiwe ikinyoni babana. Birazwi ko bamwe mu bategetsi ba Tanzania bari mu basaba irekurwa rya General Bunyoni. Ico gihe hari no wabajije ati komba yahaga yaretwigishije ikinyoni ci Tanzania bite gifyoti ubwo sico baturungikiye. Ngivyo rero ibiriko biravugwa kuri dossier ya Guillaume Bunyoni muri kano kanya ni dossier ubugwayi bwiwe n'ubugwayi butoroheye cyane, nubwo bobo bari kwigaragaza nkaho ari ibintu vyoroshe gusa n'ubugwayi butoroheye bamwe mu bategetsi bakomeye cyane ngaha mu gihugu c'u Burundi nyuma y'igitutu bariko barashigwa ko n'ibihugu bitandukanye vyamye vyumvikana na Guillaume Bunyoni. Abandi bati urupfu rwa Guillaume Bunyoni kandi nanone rurashobora kunyura ibintu nubwo muri CNDD-FDD batavyemanga kuko hari vyinshi noneho CNDD-FDD ishobora kubura vyaturukaga hanze y'imbibe z'igihugu c'u Burundi mu gihe Guillaume Bunyoni yogira icaba. Nandi makuru menshi kuri uyu yahora ari umushikiranganje wa mbere nayo turaza kuyabageza ko. Ni mu gihe kandi ari n'umurundi yasavye ko ducisha poeme yiwe yateguye afatiye ku magorwa ari kashikira Bunyoni aho apfunge mu iborero rikuru rya Gitega. Uti agateka kuvyawe n'umurundi. Uti nagateka kubahirizwa n'ubundi cyane cyane ufise ingufu zo guhonyanga. Erega izo nguvu ziva i Burundi nizo gukiza sizo kwica. Mbega ko Bunyoni yamaze abantu yo batakira umuntu tumwambura ubumuntu
tubumwambure nk'uko yabwambuye abandi. Hama tuvuga iki? Oya, arafise agateka kuko yavutse ari umuntu, ntawe mufata nk'ikintu. Tikwa Mungu tuzoja mu misa, dusenge, dusangire, twongere dushime. Ndi kuri none ndayishimiye tuzoba turi kumwe, ariko bunyuna azobarira ko buca. Abandi bigire bandabirabe. Imisa izohera duhorana amahoro. Oya, reka twemeze ko n'ikinyoni gifise agateka. Niyo bagira bakerere barayisonera. Ko dushaka agateka kazina muntu, ko dusenga, dusabire bunyoni. Tsindi shavu twihiteka ko twavyawe n'u Burundi, kirazira kudufata nk'imbwa. Uwo wanka nawe ntumurihishe vyose kwisi, yohava aja mwijuru. Muhane ariko muhane nk'umuntu, kuko nturi igikoko, ntuzusange nawe bagufashe nkaco. Iye kaba ari poeme y'umwe mu Barundi yoba yaripfuje ko yoshigwa ahabona cyane cyane aravye ivyariko birashikira Alain Guillaume Bunyoni aho yaravundiye mw'iboro rikuru rya Gitega. Ni nako kandi mu yandi makuru hari amagogwa y'abarundi barongiswe kwiga muri Kenya, baratabaza kuko bageze habi. Leta y'u Burundi ngo yoba yarabahevye. Uti bigenda gute ngo leta yirengagiza abo yarungitse kwiga hanze y'igihugu mu gihizi neza ko atakindi cyo batunga mu mahanga? Abarundi bose hamwe ni 15 bose nabakozi bo mu bushikiranganje bw'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi, barungiswe muri Kenya kongereza ubumenyi kuva ku igenekerezo ya 5 ukwezi kwa 11 mu mwaka w'ibihumbi 2024, aho barungiswe ku ishure ryitwa Animal Health and Industry Training Institute ahiti Kabete riri ku mugwa mukuru wa Nairobi. Abo bana b'igihugu bakiva mu Burundi bari bumvikanye n'ubwo bushikiranganje batwarirwamwo amafaranga bazohora bahabwa buri kwezi yagenewe kubabeshaho muri ivyo vyigwa. Aho twovuga nk'amafaranga yo kugura ibikoresho bibafasha gukurikirana inyigisho, kugura ibikoresho vy'isuku, harimo n'amafaranga yo kwikenura muri rusangi mu buzima bwa misi yose. Mu ntango ayo mafaranga barayaronse neza, ariko mu nyuma vyagiye bicumbagira. Gushika ubu amezi arabaye 3 atani 10 bahawe. Ivyo biriko bituma rero batoroherwa muri ivyo vyigwa, kuko hageze naho babura amafaranga bagura impapuro, ivyo bita silabisi, mu gihe hageze umwanya w'ibibazo. Tubanze twibutse ko abo bana b'igihugu barungiswe ku ntwaro y'umushikiranganje yahora ariho Prosper Dodiko, uwo nawe yasubiriwe na Karini Mbarushimana. None uwo mushikiranganje mushasha ntaramenya ico kibazo. Kira noneho abo bana b'u Burundi barafise abategetsi muri ubwo bushikiranganje babarungitse, ari nabo babahagarariye muri ivyo vyigwa. Abo nabo akaba ari Dr Canisius Nkundwa, nayo Dr wa Minagri, akaza Dr Desire Ntakarutimana, akaba ari Directeur de la Santé Animale. Abo nibo bagumye bitura kugira babafashe mu gukemura ico kibazo, ariko bose babateye akagere kuko atanumwe yigeze yita ico kibazo cabo, basa nuko batabazi. Aha rero niho umuntu ace yibaza utubazo, uti bigenda gute kugira ngo leta yirengagiza abana yarungitse mu mahanga mu gizi neza ko ataburyo bafise bubabeshaho? Leta yabuze uburyo, ese ishaka ko bahagarika ivyigwa? Gushika ubu abo barundi bari mu ngorane zidasanzwe, kuko batakigira na 10 rishobora kubafasha nk'uko bagiye muri Kenya bavyiteze. Nibabona rero uko bari bubigenze, bagatabaza mu gusaba ko akamo kabo koshikira umukuru w'igihugu Varisto Ndayishimiye afate mu minwe ico kibazo, kuko aho bigeze bari mu guheba ivyo vyigwa nk'uko amakuru ariko aravugwa bitomora. Sivyo gusa kandi, kuko arakamaramaza kariko kibonekeza muri Oberi. Ni igiturire kidasanzwe kiriko kiravugwa muri iki kigo c'igihugu kijejwe kwegeranya amakori n'amatagisi. Imyidogo y'abanyagihugu bitura ikigo Oberi ku mugwa mukuru wa politike Igitega. Utihakirwa utanze igiturire. Ivyo rero vyateye akaguma uno munsi. Mu kigo c'igihugu kijejwe kwegeranya amakori Oberi Gitega kiraho bita ku masanganzira, harangwa imyidogo idasanzwe mu banyagihugu bahitura. Bakaba bashikiriza ko abakozi baho basigaye bakira abantu nabi, bigatuma umunyagihugu yahezindukiye umugoroberera ko canka agataha ataronse ivyo yaje kurondera. Muri uko gutevya kwakira abanyagihugu, abakozi ba Oberi ngo hari igihe bitwaza ko imashini zapfuye. Ababitura bikabananira gutahura ukuntu umukozi yovuga ko imashini yapfuye mu gihe Oberi dafise imashini imwe, bikabasiga ubwenge. Ivyo zose rero abo bakozi babikora kugira baze barakibiturire umunyagihugu wese yaje, nk'uko bibandanya bishikirizwa nabo bahitura. Reka tugaruke ku mukenyuro w'abo bakozi mu kurya ibiturire.
abanyagihugu bitura ico kigo bakavuga ko ushaka kunyarukirizwa riha amafaranga ibihumbi 10. Ivyo navyo kugira ntibimenyekane abakozi b'indani bakorana na babandi bakozi bato bato abo benshi bita abapranto. Umupranto arasohoka ukamuha ibihumbi 10 agaca yinjira umwanya muto abakuzaniye ivyo ukeneye. Ngo rero hari akajagari kadasanzwe mu gihe bamwe mu banyagihugu bitura ico kigo. Ivyashitse uno munsi rero kubera agashavu k'abanyagihugu. Inyuma y'iyo ngendo y'ibiturire uno munsi wa kabiri genekerezo 14 gitugutu umwaka wa 2025 abanyagihugu bahari bihagaze ko baratera akaguma mu kwiyamiriza iyo ngendo mbi y'abakozi ba Oberi. Hagumye uruhagarara rudasanzwe kuko hari umunyagihugu ahazindukira karinda atakiriwe. Mu gashavu kenshi abo banyagihugu bariyamiriza bivuye inyuma iyo ngeso y'abo bakozi ba Oberi bagasaba ko abanyagihugu bokwakirwa neza nimba naho abakozi ari bake Oberi bongereze ako kajagari gahagarare. Nubundi bakabandanya batabaza umukuru w'igihugu Valentin Ndayishimiye kugira ngo nawe yifatire mu minwe ico kibazo kuko inzego zose z'igihugu nubundi ari we azigaba mu gihugu c'u Burundi. Mu yandi makuru nanone hari amabi akogwa n'imbonera kure akamaramaza ibintu bikorwa n'imbonera kure ngo biriko birasiga ubwenge muri no minsi. Imbonera kure yahaswe kwica umunyagihugu mu kugaragaza kumuturira n'igitoro. Ivyo vyabaye kuri no munsi wa kabiri n'ubundi genekerezo 14 gitugutu umwaka muri Mutimbuzi Maramvya ya 13 neza na neza aho bita kuri Dorsale quartier Samariro. Hari nk'igihe cy'isaha 6 z'umurango imbonera kure yitwa Simoni yafashe umunyagihugu afise igitoro mu vyo bita igikinjo asanzwe akoresha mu vyiwe. Ubwo nyene yambonera kure yagiriza umunyagihugu ariko ko arico adandaza kuri magendo aho yaciye ifata ca gitori gisesa kuri wa munyagihugu ikigirwa ko imuturira. Imana yakenze kuko abanyagihugu banyarutse kuhashika baratabara umunyagihugu mu kumuzimya baca bamunyarukana kwa muganga. Ubu ari kwivuriro riri kuri 15 mu Maramvya. Ivyo bikiba abanyagihugu baciye batwagwa n'agashavu bafata yambonera kure kugira abayihanira ariko abapolisi baciye banyaruka kuhashika. Abanyagihugu banse gose ko babatwarana iyo mbonera kure ariko abapolisi baciye barasa ijoro abanyagihugu barasanzara babona gutwara iyo mbonera kure. Abapolisi bavuze ko bagiye gupfunga iyo mbonera kure ariko abanyagihugu bafise amakenga ko badahava bamupfunga kuko azwi nk'imbonera kure idakogwa ko aho muri Maramvya. Bagasaba ko yopfungwa akongera kandi akavuza umunyagihugu yahaswe kwambura ubuzima. Nuko rero natwe turateye ivyasayo mabi akogwa n'imbonera kure akabandanya yiyongera kubera ukudahanwa kwibonekeza. Ngo rero amakuru yaragezwe ko muri kano kanya ufyende subscribe canke s'abonner ni butarafyenda ko kugira ngo tujojikanwa nadushikiriza usangiza n'amakuru bagenzi aho bari hose kugira ngo nabo baje barabo mu bambere bashikirwa n'abiriko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu c'u Burundi. Yoba muri politike agateka kazi na muntu imigenderanire n'andi makongorese n'ibindi vyinshi babiriko biravugwa mu bisata vyinshi bitandukanye. No Mpuza TV Imana bahezagire amakuru yacu yo arabandanya.